Se escucha su respiración. Está fritito, fritito. El King está fritito. El King. Mira, ¿has escuchado su nombre? Ay, qué bonito eres, que estaba dormidito y te ha despertado Mari. Qué mala es Mari, que te ha despertado. Duerme, duerme otra vez. Duerme otra vez, mi niño, que ya no te despierto. Ahora ya se cansó, ella se va, se enfada. O se quiere venir conmigo aquí. Chiquitito y más guapo, mi niño. ¡Ay, qué guapo es el King! ¿Sí? ¿Tú eres guapo? La lengüita afuera. Mira, mira qué lengüita. Duerme, duerme otra vez. Duerme otra vez, precioso. Está enfadado conmigo que lo he despertado. ¿Qué hacemos, King? King. King. ¿Quieres dormir o quieres una chuchería? Uy, la chuchería lo ha despertado. ¿La chuchería? ¿Quieres? ¿Sí? ¿Vamos a coger una chuchería? ¿Tú quieres? Vale, ahora te voy a dar una chuchería. Espérate. Espérate que corte yo esto. Dame una fotito y ya está. Cortamos. ¿Cortamos, King?